pă čar Thái Lan blŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei anak Đêga čư̆ čhiăng drei dơ̆ng mơ̆ng msĕ si thŭn 1975 hlŏng truh kơ hruê mlam anei si ngă amâo ƀuh klei yâo, amâo ƀuh klei jăk, amâo ƀuh klei mơak, amâo ƀuh klei siam ôh. Kyua ya ngă? Yuăn dôk bi mdjiê, Yuăn dôk plah mmiă lăn ala djuh, Yuăn dôk ktư̆ juă, krư̆ đăl msĕ si hruê anei ênguôt snăk. Snăn, diih kâo drei thâo leh, drei ƀuh leh, tơdah Yuăn bi mdjiê drei, si ngă? Yuăn klin lač, Yuăn klin lač drei ruôt mă kkuê drei pô, msĕ si Y Ku Knul, leh anăn msĕ si Kpă Trăn hruê anei. Amâo mâo pô thâo, amâo mâo pô ƀuh ôh. Y Ku Knul jing msĕ si ƀuôn Ale, ƀuôn Dŭk, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, drei ƀuh. Ya ngă kơ klei bi mdjiê anăn? Bi mdjiê anăn čiăng mă bi mdjiê anak gơ̆, ƀiădah amâo mâo bi mdjiê anak gơ̆. Snăn, pôlis tỉnh Đắk Lắk, Nguyễn, msĕ si êkei arăng Nguyễn Minh Đức mă bi mdjiê ama gơ̆ ruôt ti ana kram msĕ si ŭn, msĕ si asâo, msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn ênguôt snăk. Leh anăn hruê anei drei ƀuh ăt msĕ mơh. Bi mdjiê hlei pô? Anăn jing Kpă Trăn, ƀuôn Đao, xã Chư Nê, huyện Krông Búk, tỉnh Đắk Lắk, bŏ hŏng klei ênguôt. Mdjiê msĕ mdjiê ŭn, mdjiê msĕ si mdjiê asâo. Drei ƀuh leh ñu mdjiê, ñu lač gơ̆ pô mdjiê gơ̆ pô, ñu mă ao gơ̆, ñu kă mă msĕ si ti ana kyâo, leh anăn ñu dưm jơ̆ng ti lăn, kă hŏng ao, ăt djiê mơh, drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn ya ngă? Anăn jing mnač hdră Yuăn. Yuăn lač tạo hiện trường giả. Čiăng lač gơ̆ pô mdjiê gơ̆ pô. Leh anăn drei ƀuh kơ klei ñu giám định pháp y, mổ tử thi amâo thâo ƀuh ôh, ƀă hruê mlam anei. Yua ya ngă? Ñu mdưm leh, ñu dăp leh. Ih dlăng, phung ñu bi mdjiê, si ngă, ñu lač gơ̆ bi mdjiê, leh phung bi mdjiê, amâo djŏ phung hơăi mang, phung đăo kơ Aê Diê, phung anak čô kơ Aê Diê. Ƀiădah kơ jih jang klei anăn brei drei hdơr, čô anak Aê Diê, dĭng buăl Aê Diê, jing msĕ si phung kpă ênô, phung doh jăk, anak klei mngač jing anak yang hruê. Ƀiădah ñu bi mdjiê msĕ snăn. Snăn amâo mâo hơăi mang ôh. Pô ñu bi mdjiê, anăn ñu arăng čih pioh leh. Leh anăn kơ klei ñu bi mdjiê amâo mâo klei soh ôh. Snăn êrah phung kpă ñu srăng kgŭ kơ sa hruê êdei, amâo mâo djŏ dôk msĕ snăn ôh. Hruê anei, hlei pô jhat, hlei pô ƀai, hlei pô msĕ si mă krư̆ Y Krêč Ƀuôn Yă kyua kơ klei đăo kơ Aê Diê. Arăng čih leh anăn pô mă, arăng thâo jih leh. Snăn ka truh mmông arăng srăng nao kơ ñu. Ya klei, ya bruă mă Y Krêč Ƀuôn Yă msĕ snăn, anăn diih kâo drei thâo. Klei đăo hlăm tŭt 18 kbŭt čar gŭm klei đăo êngiê, ya klei čiăng đăo amâo mâo ăl čôñ. Lu mnuih, ƀiă mnuih, mâo mục sư, amâodah amâo mâo mục sư. Msĕ snăn, arăng amâo mâo čih yap, arăng amâo mâo ăl ôh, krah tač amâodah hlăm sang, amâodah hlăm dliê kmrơ̆ng, hlăm tŭt 16. Ƀiădah jih jang klei anăn Yuăn klin lač amâo dưi ôh. Msĕ snăn, đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng, boh nik nak đăo kơ FULRO, đăo kơ AGA, ih ƀuh yơh, amâo mâo djŏ ôh. Snăn jih jang klei anăn si ngă, anăn drei ƀuh, hdră Yuăn klin čiăng bi mdjiê drei, hdră Yuăn klin čiăng krư̆ đăl drei, hdră Yuăn klin prah plah mmiă lăn ala djuê drei msĕ snăn. Drei ƀuh kơ hruê anei si ngă, lu snăk. Ti ƀuôn Êa Mtă, čăm joh jơ̆ng joh kngan msĕ si amai anei ênguôt snăk. Mčah klang, joh klang rŏng, joh grưh, drei ƀuh ênguôt snăk, truh kơ 16 čô. Kâo ƀuh lu blư̆, lač lu blư̆, mâo wăt hđeh điêt, mâo wăt mnuih ba tian, bi mkĕ hŏng pui, dŏ ñu pia điện giật, điện dị anăn. Hŏng pui listrik djă ti kngan anăn. Snăn jih jang klei anăn, ñu Yuăn lač ñu đi vào lịch sử kơ klei knŭk kna Yuăn klin bi mdjiê drei, kơ klei knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă drei, kơ klei knŭk kna Yuăn klin plah mmiă lăn ala êa djuh drei msĕ snăn. Snăn, hruê anei si ngă? Drei ƀuh ti krah ƀuôn làng xã Ea Pôch, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk. Si ngă klei mă krư̆ anăn, snăn klei kơ lăn ala êa djuh. Lăn anăn lĕ anôk ƀuôn sang, anôk yang ƀuôn sui leh dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1976. Mông anăn leh sung blah Dhŭng Hdơr. Ñu nao mă lăn ala êa djuh anak Đêga čư̆ čhiăng. Anôk buh pla, anôk msĕ si anak Đêga čư̆ čhiăng duah ƀơ̆ng huă. Ñu mă yơh. Leh kơ jih klei ñu mă si ngă, pla ksu ñu lač, pla kphê, hợp đồng êjai đuč, ƀiădah hlŏng truh kơ hruê mlam anei. Ñu hlŏng čhĭ hĕ kơ công ty pô mkăn, ñu kăn ba wĭt rei. Bi ƀuôn sang ti anôk lŏ duah ƀơ̆ng huă, ti anôk lŏ dôk, ti anôk lŏ nao, msĕ snăn. Ƀuôn sang amâo ư ôh, ƀuôn sang amâo tŭ ôh, ƀuôn sang mă wĭt yơh, msĕ snăn. Lăn anak Đêga čư̆ čhiăng, lăn Dak Lak, lăn cao nguyên, msĕ snăn. Ƀiădah si ngă knŭk kna Yuăn klin ngă? Snăn, diih kâo drei ƀuh leh. Ñu mă krư̆ truh kơ dua păn čô, leh anăn msĕ si sa čô ñu dôk djă kơ̆ng krơ̆ng amâo brei đuĕ hiu anôk anei anôk dih. Snăn êlâo dê ñu ăt mă mơh. Hlăm dua păn čô anei si ngă kơ jih jang klei anăn, drei ƀuh, drei thâo. Ñu srăng nao ti NGO ti châu Âu anăp anei kơ klei phung dua păn čô, kyua kơ klei Yuăn krư̆ mă lăn ala digơ̆. Krư̆ drei mơh, msĕ snăn. Drei ƀuh si ngă. Anôk anăn digơ̆ pla ktơr mtei leh, pla msĕ si êtak êbai leh. Yuăn klin nao bi răm, Yuăn klin nao čŭk nao bi rai. Msĕ snăn. Hruê anei ñu mă krư̆ gơ̆ yơh. Ƀiădah dŏ anăn jih jang klei anăn mâo sa thŭn leh êgao, dơ̆ng mơ̆ng mlan 5 thŭn dih, thŭn 2022. Hlŏng truh kơ mlan 5 thŭn 2023. Snăn ñu mă yơh hruê anei. Ñu mă, ñu mplĕ kđi. Ñu lač biêng pưk biêng sang ñu. Ñu lač msĕ si čăm mnơ̆ng mnuă ñu. 560 triệu, ƀiădah dŏ anăn amâo djŏ msĕ snăn ôh. Phung digơ̆ amâo mâo duah čĭk, amâo mâo duah čăm pưk sang ôh, amâo tuôm duah ngă kơ diñu ôh. Chính phung Yuăn klin Cộng sản Việt Nam ngă jhat ƀai kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Mă lăn ala drei, bi mdjiê drei, mă mnơ̆ng mnuă drei, ya dŏ drei mâo. Êdeh drei đĭ, nao mă bruă, ăt tiŏ mă mơh, ăt đŭ mơh. Tơdah drei amâo mâo ƀăng djă êdeh, brei êmuh ƀăng djă êdeh. Tơdah mâo ƀăng djă êdeh, lač amâo mâo đuôn. Tơdah amâo mâo đuôn, lač mâo êdeh amâo mâo lă kĭng lu mta knŭk kna Cộng sản Việt Nam duah mnêč čiăng bi rai anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Msĕ snăn, ênguôt snăk. Ƀiădah jih jang klei anăn si ngă, ih kâo drei thâo. Drei ƀuh kơ hdră Yuăn klin ktư̆ juă drei, ngă jhat ƀai kơ drei. Msĕ snăn. Hŏng drei, kâo lač dưi nanao knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, čiăng bi mdjiê mdjiê, čiăng ruôt ruôt, msĕ si kpă trăn. Ƀiădah bi hŏng ala čar rŏng lăn, kbŭt čar gŭm ñu amâo srăng dưi ôh, msĕ si kâo lač. Ya klei arăng srăng bi mkra arăng đoh Yuăn ti anăp anei, msĕ snăn mâo leh pô nao ti anăp kbŭt čar gŭm, mâo leh pô dôk hưn dah čih pioh kơ klei Yuăn klin plah mmiă lăn ala djuh, kơ klei Yuăn klin krư̆ đăl drei, kơ klei Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ drei mâo leh. Msĕ snăn drei amâo mâo thâo ôh. Snăn kơ jih jang klei anăn kâo hưn leh. Mâo truh kơ msĕ si dua păn čô anăn anei ñu nao leh. Mrô sa si ngă arăng srăng êmuh knŭk kna Yuăn klin Việt Nam kơ klei krư̆ đăl čô anak Aê Diê, dĭng buăl Aê Diê. Anăn jing Y-Krêč Ƀuôn Yă, leh Y-Pum Ƀuôn Yă, arăng lŏ êmuh dơ̆ng. Mrô sa. Bi mrô dua si ngă, drei ƀuh dih ih kâo. Snăn êdah nik yơh kơ klei Yuăn tuh êa djah djâo, čhŏ mrŏ, leh anăn kơ klei Yuăn dôk mă krư̆ phung dua păn čô kyua kơ klei lăn. Msĕ snăn. Snăn ti anăp anei, arăng srăng iêu Yuăn klin sĭt blư̆ dơ̆ng. Leh anăn arăng srăng êmuh Yuăn klin. Snăn jih jang klei anăn si ñu srăng wĭt lač. Lu mta klei soh knŭk kna Yuăn klin hruê anei. Drei ƀuh leh. Ala čar rŏng lăn kbŭt čar gŭm kơ klei ñu čhĭ adei Siu Suôn arăng dưm ñu CPC, ƀiădah ti tluôn anăn arăng lŏ kdŭn wĭt, kyua čiăng kơ klei knŭk kna Yuăn klin Việt Nam dưi nao dhŭ mbĭt hŏng kbŭt čar gŭm, Hội đồng Thường trực Bảo an, Hội đồng không thường trực Bảo an Liên Hiệp Quốc. Ƀiădah si ngă diih kâo drei ƀuh. Yuăn ktang êjai lŏ ngă jhat kơ phung đăo. Lŏ mă krư̆ phung đăo, lŏ čăm biêng phung đăo. Snăn jih jang klei anăn. Hruê anei, Amêrik nao ba knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Ñu pia ghế chính thức không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, ñu đuĕ kbưi mơ̆ng anăn. Leh anăn dŭm knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, ñu pia luật CPC anăp anei brei drei kăp dlăng. Leh anăn lu boh čar mkăn, arăng ăl snăk kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Leh ƀuh klă mngač êdi hruê anei si ngă čar Úc. Prăk 2 đôlar Úc, dưm hla kơ Úc, leh dưm hla kơ Việt Nam Cộng Hòa mbĭt anăn. Kyua ya ngă bi hdơr 50 thŭn leh êgao Úc nao ba kahan ksŭng blah Cộng sản Việt Nam ti miền Nam Việt Nam. Msĕ snăn. Snăn si ngă bà Thu Hằng amâo thâo bi mjing, ƀuah ăl ktang phĭt, brei lăm hĕ, rút hĕ prăk anăn, leh anăn dŏ êgao leh, đăm lŏ ƀâo ôh. Ya ngă arăng lŏ ƀâo, kyua kơ klei arăng tuôm tuh êrah čah klang ti miền Nam Việt Nam. Leh anăn đưm dih arăng đru msĕ si knŭk kna Y Thiệu. Msĕ snăn, snăn Úc tuôm đru leh arăng lŏ ƀâo wĭt. Leh anăn arăng srăng ngă bruă hŏng knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Kyua kơ klei jhat ƀai, kyua kơ klei dôk krư̆ đăl phung čô anak Aê Diê, kyua kơ klei plah mă lăn ala Đêga, dŏ anăn jing mâo sĭt. Msĕ si hruê anei, drei ƀuh ti ƀuôn làng xã Ea Pôch, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk. Dua păn čô anei ñu mă krư̆, snăn anăn phung anei ñu nao leh ti anăp kbŭt čar gŭm. Leh anăn arăng srăng ktŭng ñu sa blư̆ dơ̆ng, ơ găp mĭt pul. Msĕ snăn. Snăn tinei mông jih leh. Lŏ mjưm.